Kpamba yɛti ni birigila zoolayi tiŋgbana m-birigi zoolayi buɣa ka buɣ paɣa maa je suli n-zo n-kuli di beni. Di be ye, di be ye Samayɛla. Di be ye, di be ye Samayɛla. Din be buɣim ni n-chɛ ka din tam duɣu ni bira ka di mali ŋmaabu. Bɛ yɛli ni din liɣisi ŋmani piɛlli zuɣu ni n-doli ti varisi o daŋ. Dan be duu, yɛlli mi be din ni. Tandɔɣu mi yi ku m-boli saa, ma ŋuni ka saa bura. Yɛla ŋɔ daa niŋya gari salinima, di mi daa nyɛla kurimbuni ha yɛtɔɣa, ka salinim wum tarigi ʒiya ni kpiimba yi ŋmɛri guŋgona gindi a yiŋa, a mi zɔrimi gindi daboli chihiri a noli. Yɛla baŋbu dari ka yɛli pala piina. Sɔhi maa, bɛ sa timi m ba ni a zo na yili ŋɔ ni n-laɣim ya ŋɔ paɣisara, ka dindani kana nti yihi ban ʒi dabba. Laannima ka ti yɛn yihi, ka bɛ chaŋ ti be yɔɣu ni nti ʒi ya buɣ paɣa maa n-kuna. Noo, bɛ chaŋ shɛm. Di be yɔɣu ni, suligi mi yi to nɔŋ bia, kuŋ din yɛn ŋme tiŋa, ma dini ŋmɛri saa zuɣu, dolima na ka ti yuli sinii ŋɔ, di be yɔɣu ni. Bawula, bɛ shiri kuli yɛn ni bihi ŋɔ maa, bɛ mi dabba, a yi saɣi shɛba kam yɛli bɛ niŋ ma muɣisigu ka bihi ata ŋɔ maa. A shii shɛli ti yɛn saɣim a bi tahi a maŋ na, m bia ku saɣim ma bee ka di. Ti yi na bi baŋla ti doro maa, puŋɔ ka ti pa baŋ doro maa ka na lan yi n-zani di zuɣu. Ti laa maa mi kul nyɛla ti yiŋɔ tiŋgbani maa buɣipaɣa maa n-yi. Tiŋ n-daa beni ka kpamba boli li Zoolan yili. Bɛ daa ti tummi birigi kali ka tiŋgbani zo n-kuli di bɛ yɔɣu ni. Di daa zami ni bɛ bo bipuɣin kpɛma ban ʒi dabba ka bɛ birigi di bɛ yɔɣu ni nti ʒi buɣili ŋɔ kuna yiŋa. Amaa tɔha yili tindani n-daa yɛn mali ba shili ka bɛ birigi. Ti nya o ni yɛn mali ba shili ŋɔ shɛm, ni bɛ ni yɛn birigi shɛm, ni di ni yɛn niŋ shɛm maa zaa. Di be yɔɣu ni daa malila chiha, ka nir yi be yɔɣu ŋɔ ni ti nya o paɣa tali, o mi ku lahi kuna yiŋa. Dini n-nyɛ dam be duu yɛlli mi be din ni maa. So dini ka bipuɣinsi ŋɔ yɛn doli zaŋ buɣili ŋɔ kuna yiŋa, banim yɛn kpalim tɔbu ni, ka banim yɛn di nasara shee sinii ŋɔ ni. O bom nuɣuso yi yihi shɛba bihi ka bɛ chaŋ maa, bɛ baani ka m bihi bi be yiŋa. Yɛ shɛli din pahi ma ŋɔ, a mi ni kpaŋ bee? A mi ku kpaŋ bee? Di be yɔɣu ni, yulimi li. A ni nya sinii ŋɔ a mi bɛ ni kɔhiri sinii shitɔɣu kam, hali di be pen drive ni kɔhiri gba. Kpaliŋkpaa production sinii tulli m-bala, ka di kpaŋsibu sinii n-nyɛ li. Di be yɔɣu ni, yulimi li. Di be ye, di be ye, Samayɛla.